thungetnate Topa in hong dawng hi cih gen nuam ing ei. Tua mah bangin ko zong Boston tawh, Connecticut tawh, Boston bel Massachusetts maw, ken zong a masa Connecticut ci ciang khua ka sak leh state na hi. Hen, state i theih loh tampi tak om lai ciang a maw. Hen tua state nih nungkal sung teng ka zin thei in ah, hen Pasian hehpihna tawh paite a sivuinate a kipanin, ua, lawm le gualte kum 30 khit cianga kimu kik pan hi mawk in, hen memorial mahmah hi, memos nasia tak a Topan thupha hong pia hi cih pen pulak nuam lai hang ei maw. Khai le tun neihsa tawh biakpiakna a zang hi ni in ah, chairman pa le lai-at pa mah in ah tuni in ah sumpi hong kaikhopsak ding pulak nuam hang ei. Lai Siangtho Topa Jesu hong vaikhakna mah tuni in ah sim nuam hang ei. Mate lian 6 a neu 19, 20. Nget in, ne in a kekseu theihna, gutaten luh in a guk theihna, hih leitungah na sum uh khawl kei un. Nget in a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luh in a guk theih lohna mun vantungah note adingin khawlzaw un. Hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah sumpi i piak pen Pasian ading hi lo in ah ei adingah a na khawl na hi gige cih pen kiphawksak nuam pahpah hang ei maw. In Pasian adingah a pia hi. Malakhi sungah i et tak ciangin ah, Malakhi a lian 3 sungah i et ciangin ah, seh sawmsuah seh khat pen kei a hi ci ngiat Pasian a. Tua manin ah Pasian a seh sawmsuah khat pen Pasian a a puak kik i hi a, a pia hi nai lo. A puak lote pen guta ci a a na ciamteh in ah Malakhi kamsang tungtawn in ah Pasian in ah Israelte nasia takin ah a na tai in ah, tua seh sawmsuah seh khat Pasian a guksak ahih manin cidam lohna, daupai lohna, sihna, manna, kamsiatna khempeuh a na tuak na hi gige. Malakhi lian 3 sung na en kik lo cin. Tua manin na cidam nading un ah seh sawmsuah seh khat a man kei a pen hong puak kik un ci in ah Topa Pasian in ah Malakhi tungtawn in ah Israel mite tungah a na genna. Tuni in ah hih pen Topa Jesu in zong hong gen kik a, Pasian kiangah khol le hang muanhuai hi. Ni khat ni ciangin ah i manawh ding ahihna thu, gutaten gu thei lo, nget in ne thei lo, kekseu thei lo cih hi ngiat. In Kawlgam bangah sumte bankrupt om ngei ai ve maw. In pawlkhat sum nei lo cihte pawl ban a kin a sih tak ciangah si ngeingai cih khong om ahi a. Tua ahih manin ah tuni in Topa adingah i ken sehsuahte, citpiakna tuamtuam, building ading, mission ading, i geelna khempeuh i khut ah hum in ah Topa kiangah apna nei ni. Topa Pasian, tuni biakpiakna dingin kong pai laitak un, biakpiakna dingin kong ken uh Topa, nong piaksa sung panin nang a hi ci-in na ciapteh seh sawmsuah seh khatte ahi zongin, citpiakna ahi, building ading, mission ading le lungdamna tawh kong khen uh sum le pai khempeuh tuni in ah na mai-ah Topa ka khut ah hum in ah Topa kong ap uh hi. Na minthan nadingin thupha hong piaksak inla, a kizat a kizekna ah na gam kiken nading, na khuavak a tan nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Na kamciam om mah bangin thumanna le cihtakna tawh nang a na sumpi hong pia na tate mimal kim tungah zong cidamna, daupaina, lawhcinna le nangmah kiang pana thuphate, na vantung kawmkakte hong a na khiatna a mu ngiat ding, a sang ngiat dingin thupha hong hisak ta in. Topa Jesu min suangin na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. A masa pen i sehsuahte hi ding a, a nihna hong dong kik lai ding a, tua pen i siapa tuni inn kim ah dong hong vak zo lo ahih ciangin ah sunsiah i tun nading hi cih tua kiphawksak hang e maw. In ah sumpi don sungin ah Topa min phatna nei ding, Nunuamte lawmta teng. Tua ciangin ah, ka phone, tua tengah nong khak pah dia. Nunuamte lawmta teng tawh la thum om hi na. Nih suak ve, Rebecca le Huaihuai. Huaihuai tegel ci ni. A mai-a te i lawh tawhte nawngkai na Huaihuai tegel in nong la sa ding hi cin. En Topa min phatna a nei dingte khut bengna tawh muak kawm pah ni. Halleluiah. Topa zuan in cih tawh Topa min phatna nei nung. Ko lawmta kip nuam ing cih laitak Topa min phatna nei khawm nuam ung. Jesu sung bek a kip zo ngiat dingin ah a za mimal khat kip ciat Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Biakpiaknate i ciang nung Topa Kha Siangtho in hong kalsuanpih, Topa tawh lungdam. A banah tun Topa kiangah thumna tauna lungdam kohna mate. Topa mai-ah pulak hi ni in ah, lungdam ko ding hi zongin pulak nopna nei leh hehpihna tawh hong gen le uh cin. A om hia guai. I phawk dingah, i nget lungsim kithutuak a i nget dingah, tukum sungah pawlpi a ding sepna bawlnate i neih laite, dena, khangno makaih nun hong gen bangin ah nupite zong mate, June kha sungah, May kha ah, khualzin Women Conference om ding maw, tua zong paina dingte hi zongin, tua ciangin ah delegate meeting July kha ah maw, tua zong nei lai. Tua ciangin ah, i pawlpi in ah tukum ah a masa penpen youth mate khangnote camp, Doctor Mung nunga hong pai celpi hong bawl, tua tawh camp nei lai ding, tuate zong thungetna phawk ni. A kuamah ciat khangnote tua munah Topa sungah suakta ngiat nadingin ah, August ahih ciangin ah na ciamteh uh la, a vekpi in ah pawlpi suak khangnote zong nu le pate in zong khangnote hong sawl un. A lamdang in ah Kha Siangtho na hong sem ding hi. Mate Doctor Mung tawh pawlpi youth camp tua om ding, tua zong thungetna phawk ni. I geelnate khempeuh Kha Siangtho Pasian mah in ah hong makai ngiat nading mate. Tua hi in cin mission i khahnate zong i theih mah bangin building mission zong tu kum ah hong kivak nawn lo in hih munah puak nading a puak nai lote zong, tua zong a cawnya hi lo in ah, tuate pen Topa gam le lei a dingin ah i mapanna ahih manin i mangngilh lo ding. Mate, khangno lamah, nupi lamah zong lawmlawmte a kipanin ah khatvei Jesu min tawh hong remind ngei maw. Tuate zong Topa minthan nadingin ah, ahih nading i building deihnate i kam tawh i lungsim tawh i deih bek hi, a deih bek hi lo in ah, Topa thupha hong piak tawh i mapan zawh nadingin ah tha le ngal tawh hi zongin, lungsim tawh hi zongin hanciam ciat ni cin zong hong gen nuam, tua zong thungen ni. Tua ciangin ah July kha ciangin zong siapa zong PWA maw, tua ah ZBCA secretary pa tawh, amah tawh Canada lamah pai ding hi in ah tua zong thungetna phawk ni mate. Tua hi in cin khualzinte tu laitak in bel om nai lo mate, a zin lai ding. Thungetna zong hong phawk un la, Nancy zong May kha 14 ni ciangin ah mission trip ci in ah Sengam ah Muslimte biakna lamah thu phawk dingin ah tua a phuah tawh, a phuah si khat zong mangngilh ta in ah ci ni maw, tua Frontier tawh maw, phuah si tawh pai ding hi in ah thungetna hong phawk un. Tua ciangin ah Pasian a dingin ah khaici hong tu mimal khat ci zong Topa in ah thupha a thakin ah hong piaksak ngiat ta hen. Tua zong lungdam ko ngei maw. Hi in ah tua ciangin ah tuni a i zah ding Pentecost ni ahih manin ah siapa Doctor Kham Tung panin ah, Kham Tung panin ah hong luangkhia ding kammalte zong i nuntakpih ngiat nading mate, kammal hih nadingin ah lungsim ah phawk ciat ni. A tuamtuam i thunget laitak in ah Kha Siangtho in ah hong phawksak le zong thu ngen, Kha Siangtho hong phawksakna bangbang ngen ni ci in ah Jesu min tawh hong zawn hi in ah i vekpi in ah lungsim kithutuak in ah thungen khawm ni. Vanglian Pasian, a nungta Pasian, na hehpihnate ko tungah tuni dong ciang nangmah in ah nong kicingsak a, na sisan le na nuntakna na phusa ZECC pawlpi in ah Topa tuni dong ciang nong makaih, nong uppih, nong kalsuanpihnate hangin lungdam in Topa na min phat ing. Tuni in Topa Pentecost ni ci-in nangmah min tawh biakpiaknate nong luisak thei a, Pa Pasian, Pentecost ni-a na buak Kha Siangtho a thakin ah hih munah hong buak kik inla, tuni a hong kikhawm mimal khat ciat nangmah na Kha Siangtho tawh hong kidimsak ngiat inla, nangmah Kha Siangtho hoihna le na Kha Siangtho tha mah tawh hih na pawlpi sungah mapangin semin bawlin hanciam dingin ah a thakin ah Topa Kha Siangtho Pasian a thupha nong piak ding na hehpihna hong ngen masa ung. Topa Pasian, kum 14 ko thahatna, ko i kalsuan zawhna, bawl zawh, sep zawhna hi lo. Topa Kha Siangtho nangmah mah in ah nong kalsuanpih ngiat a, nong gualzawhpih mah bangin mailam ah zong Topa thupha hong pia inla, nangmah mah in ah hong kalsuanpih a, hong masuanpih a, Topa Pasian, na minthan nadingin ah Topa pawlpi hong makaih den tawntungin thupha hong pia in, na khut kua muan sungah a thakin hong ki-ap phapha ung. Topa Pasian, tham loh bek Topa, pawlpi in ah Topa Pasian aw, tukum ah ka geelnate uh a tuamtuam om ahi a, Topa Kha Siangtho Pasian, tuate khempeuh nangmah mah in ah hong kalsuanpih ngiat inla, na kha tha mah tawh Topa hong makaih inla, Topa gualzawhna hong pia inla, na minthan nading hong hisak ngiat ta in. A diadia pawlpi in ah khamangthangte ci-in mission Topa Kawlgam ah ka neihnate khempeuh zong U Seng Wai a kipanin ah Topa nangmah in ah thupha hong pia inla, ko tangin ah khamangthang tampi nangma kiangah hong tut theih nadingin Topa Pasian, cidamna le Kha Siangtho makaihna tawh Topa nangmah in ah hong ompih tawntung ta in. Topa Pasian aw, tham loh bek Topa, Pa Pasian, pawlpi in ah Topa nangma biakpiak nadingin Topa piante ka kisapnate uh nangmah nong thei a, Pa Pasian, nong piaksa thuphate i zongin, thangalte tawh i zongin, Topa ka hanciam theih nadingin ah Topa Kha Siangtho Pasian mimal khat ciat thupha hong pia inla, sepna bawlna zong thupha hong pia inla, ngaihsutna gelnate zong nangmah hong it a, mapang khawm sem khawm dingin ah a thakin ah Topa nangmah in ah Kha Siangtho Pasian in ah thupha nong piaksak ding Topa nangma kiangah na hehpihna kong ngen hi. Tua khempeuh zong Topa na minthan nading hisak inla, nangmah mah in ah hong makaih ngiat in ci-in nangma kiangah hehpihna hong ngen ung. Innte pawlpite Topa thupha nong piak a, a kum sawn valin hih munah nangma min hangin ah itna hong lakna le nangma biakpiakna phaltakin hong zangsaknate hangin ah ka lung a dam a, Topa ko tungah hong bawlnate khempeuh nangma hoihna le Pasian ahihna tawh Topa nangmah in ah amahte tungah na musak inla, na thuphate tawh Topa nangmah in ah hong phungvuk ta in. Cidamna ludamna pawlpi mahmah zong Topa nangmah in ah thupha hong piaksak in ci-in lungdamna tawh na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian aw, Topa tham lo bek Topa pawlpi in ah tu kum ah ka nei uh hi. Topa Pasian, upa lam, numei lam, khangno lamte Topa a thakin ah kiteel kik ding ka hi uh a, Pasian, nangmah hong koihna mun, nangmah nong telna mun, nangmah nong sawlna munah thuman cihtakna le lungdamna tawh a sem thei ding mi nangmah mah in ah Topa hong telsak inla, na telte zong lungsimte uh thupha nong piaksak dingin vaite khempeuh zong na khut kuang muan sung ap ung. Kum lam, kum lang meeting dingte hi zongin, kum cin meeting dingte a kipanin ah Pasian ka bawl ka sep ding khempeuh uh Topa Kha Siangtho Pasian ah hong oppih, hong panpih inla hong kalsuanpih ngiat ta in. Na minthan nadingin ah hong hisak ngiat in. Tua ciangin ah Topa pawlpi in zong Topa ka khangnote uh, ka tate uh adingin ah nangmah kha sungah kidiah theih nading, nangmah kha sungah nopsat theih nading, kha uh suakta theih nading a kipanin Pasian na thuman na thudikte hong mu theih nadingin tu kum ah youth camp ci-in ah ka ngaihsun uh a, mihingte a gel a bawl a sem hi a, a tangtungsak Topa nangmah na hih manin thupha hong piaksak inla, ka khangno khempeuh, ka tate khempeuh tua sungah a lamdangin Kha Siangtho tawh kidiah in, Kha Siangtho sungah suahtakna a ngah ngiat nadingin ah vaihawmna khempeuh Topa thupha hong pia ngiatsak ta in. Hong pai ding siapa zong Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. A lamdangin Topa nangmah in ah a nuntakna hong zangsak inla, ko adingin ah, nangmah adingin ah hamphatna ka ngahna hong hisak ngiat ta in. Topa Pasian, tham lo bek tu kum sungah zong ZBCA kipawlkhopna ah Topa kalsuan nadingte ka nei uh a, a diakdiak mai kha ah Topa, o Pasian, Women Conference ci-in ah hih panin ah a pai ding na tate thupha hong piaksak in. Youth Conference a pai ding na tate thupha hong piaksak in. A pai mawkmawk bek hi lo in ah Topa, nangma hoihna le nuntakpihna na kammalte le na thu na late tawh hong kidimsak inla, Topa hong kileh kik tak ciangin ah Pasian nangma hoihna a thakin ah ka muhna hong hisak ngiat ta in. Innte pawlpi a sem dingte a kipan a vaihawm khempeuh zong thupha nong piaksak ding na hehpihna kong ngen a, vai khempeuh kong ap uh hi. July kha ciang zong Topa delegate meeting dingte zong thupha hong piaksak inla, nangma gam le lei adingin na min tawh sepna bawlna dingte nangma Kha Siangtho Pasian mah nangma deihna bang tawh hong kalsuanpih in. BWA conference ah Topa a pai ding Topa na tate zong thupha hong piaksak inla, nangma hoihnate tawh nangma i gam le lei adingin Topa Pasian a hoihna, o Topa mu a na minthan nadingin ah hong hisak ngiat ta in. Topa Kha Siangtho Pasian pawlpi sungah Topa tu kum ah pinna siamna zong ka tate Topa pawlkhat Topa high school zong man ding a, AA zong man ding a, bachelor zong a man ding om hi. Topa kum khat sung nong gualzawhpihnate hang ka lung a dam hi. Topa Pasian, a man ni dong ciang, graduate ni dong ciangin nangmah mah in ah thupha hong piaksak inla, cidamna luanna tawh Topa ka Pasian thupha nong piaksak ding vai khempeuh zong nangmah in ah Topa hong makaih inla, na tate thupha hong piaksak in. Tua mah bangin a sangkah om ka tate khempeuh uh Topa thupha hong piaksak inla, maban a nei khempeuh nangmah mah in ah hong kalsuanpih ngiat ta in. Sepna bawlna a nei nu le pate a kipanin, o Topa tate khangnote zong thupha hong pia in. Topa manlakna kawmkal ah na maipha a zon theih nading le nangma biakpiakna a lui theih nadingin Sani nipi mah Topa tawlnga a, Topa Pasian sepna bawlna ah Topa nangma hoihna le na thuphate a sanna hong hisak ngiat ta in. Topa khualzin dinga a gel Topa Pasian mite a diakdiak Topa zani mahmah i zong Mungmung zong mai kha ciangin a training pai ding thupha hong piaksak inla, Topa Pasian cidam in ah, Topa kuana cidam in hong kile kik uh cin thupha hong hisak ngiat ta in, nangmah hong tonpih ngiat ta in. Topa Pasian, pawlpi sungah damlo mite, pumpi damlote zong damna hong ngahsak in, a diakdiak nunu mahmah zong nangmah in a thupha nong pia a, damna lam Topa nong nawhsak a, ka thum ka tauna tawh nong dawng a lungdam ung. Dam siangthona na piaksa si ngei sa ngeite Topa hong zangsak kik a, a sawt lo in nangma tungah lungdam kohna, na min phatna dong ciangin na hoihnate hong musak lai ta in. Topa Pasian, tham lo beh kha dam lo, pumpi dam lo mite zong nangmah mah hong phongto ngiat inla, kha cidamna le pumpi cidamna hong ngahsak ngiat ta in. Pa Pasian, lungdam ung. Topa, hih ciang nong kalsuanpihnate hangin na min phat ing. Ka nget thei lo, ka thum thei lo tampi om a, Topa, ka phawk thei lo thu le late zong, ka phawk kha lote zong Topa nangmah in ah thupha hong piaksak inla, nangmah mah in ah Topa na hehpihnate hong musak lai ta in. Tuni in na kammalte Topa hong genkhia ding, Topa hong gingkhia ding na tapa Dr. Kham thupha hong pia inla, Pa Pasian, a kam a mute hong zangin, Topa, a genna na kammalte nungta in, manpha in thuman ahih manin, Topa, a za ngai kote in ah ka nuntakpih ngiat dingin, Topa Kha Siangtho Pasian, ka kha mit ka kha lungsimte hong honsak inla, thupha hong hisak ngiat ta in. Topa Pasian, lungdam ung. Ka nei lai hunte Topa nangmah in a thupha hong pia in. Piapiana hih ciang dong Topa nong kalsuanpih mah bangin, Topa Pasian aw, ka nei lai hunte ah zong nong kalsuanpih lai ding, nong oppih lai ding Kha Siangtho Pasian, Topa tuni in, Topa nangmah Kha Siangtho a thakin ah hih munah nong kibuak, hong buak inla, a thakin ah Topa Pasian aw, Pentecost ni Kha Siangtho ka sanna ngiat uh hong hisak ngiat ta in, ci-in Topa, hih thu teng khempeuh kote lungsim kithutuakin, Topa Jesu min tawh thu kong ngen khawm hi, a vanglian ka Pasian. Amen. Lungdam ei le. Ai vele, a huam thungetna hong neihsak sianu lungdam hang in ah. In Topa in ah i pawlpi thupha hong pia in, dam lo hat lote zong om, zato a kilakte zong om. Ai ang na Topa in ah damna hatnate hong pia kik. I thuak zawh loh ding ze-etnate hong thuaksak zo, thuaksak lo in thupha hong piaknate zong nakpi takin ah lungdam hang cih pen gen nuam hang e. Khai le tukal pen Pentecost nipi hi in ah, siapa in ah hun tampi lai le deih zaw i hih manin ah amah a pia ding hi pah hang e. Tua manin ah i vekin ah dingto phot dih ni. Dingto phot in ah i phone-te zong na koih phot un la. I khut nih pen a tung lamah lamto ding hi phot dih. Khat nih thum li nga guk sagih giat kua 10 cih dan khawng zong na sim kawm lo ciang exercise dan na hih kei uh leh. Themkhat a mai khawng zong kun del pian ni, themkhat delta cih dan hi sa hi kei na, themkhat del pian in ah tua hi leh na kawng khawng zong hoih in ah. Tuni hun hong zang ding siapa khutbenna tawh muak ni in ah, aman tu in a cih ciang tu pan ni maw. Lungdam ei leh. Na na tu vua leh lungdam ei. Tuni Kha Siangtho a kibuak ni, Pentecost nipi ni in ah i vek a i thalak khop nading kong teel Lai Siangtho mun in ah Sawltak a lian 1 a neu 8 le Sawltak a lian 2 a neu 7 panin ah 11 mun nih hong sim ning. Sawltak a lian 1 a neu 8. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, ci-in a dawng hi. Sawltak a lian 2 a neu 7 panin ah 11. Amaute in hih thu lamdang sa mahmah uh ahih manin, hih thugen mite pen Galilee mi vive hi lo ahi hiam? Tua hi napi bang hangin amaute thugen pen eimau pau ciatin za i hi hiam? Eite pen Parthia gam, Media gam, Elam gam, Mesopotamia gam, Judea gam, Cappadocia gam, Pontus gam, Asia gam, Phrygia gam, Pamphylia gam, Egypt gam le Cyrene khuapi gei-a om Libya gamte pan i hi a, pawlkhatte Rome gam pan i hi hi. Jew mite le Gentile mi, Jew biakna a zuite i hi a, pawlkhatte pen Crete gam le Arabia gam pan i hi hi. Tua bang hi napi-in Pasian sep na lamdang liante a kigenna eimau pau ciatin i za hi, a ci uh hi. I tan ciat a dingin Topa'n a kammal thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah ing. Tuni Special Sunday, Pentecost nipi pulpit siangtho luah thei dingin ah siate, sianu, siapate, upa, vaihawm makaite in ah hun nong piak, nong angkhak man un ah hampha kisa ing cih lungdamna pulak masa nuam ing. Tuni hong kikhawm thu-um mi khempeuhte tungah zong lungdam. Pa Thangte bang East Coast pana a kikhawm dinga hong tai vingveng hi mawk ahi ve maw? Amau kikhopna, amau biakinn bel tuni gamla phadiak ding ahi ve. Hi taleh hun lap taka hong kihel tantan na hih man un ah thu-um mi hi taleh Pa Thangte innkuante tungah zong lungdamna pulak nuam hang. Denin siapa in ah a hong gensa om bangin ah 2018 in ah December kha zanvak laitakin ah kong pai ngei khin hi. Pulpit siangtho mah hong luahsak in ah tua lai-ah hun nuamtak i zangkhawm khin ngei zo hi. Tua lai pen first year ka kipat, kum khatna man nai lo in kum khatna ka kah laitakin ah a hong pai ka hi a. Kawlgam pana US ah sangkah a pai cih pen haksatna tampi tak om na theih man un ah thu nong ngetsak uh a, love gift nong pia uh a, hong thahatsak in ah, hong thamalhsak in ah nong tawsawn uh a, tuate hangin ah masuan haksatna tampi om taleh note thungetna Pasian in ah thupha hong pia in hong dawngin nong panpihnate uh Topa'n thupha suaksak in ah sinna masuan kum thum coursework hong zawhpih in ah, coursework hong zawhpih khit ciang research bawl dingin ah Kawlgam ah ka va ciah a, 2020 in ah kha li khawng Kawlte lakah Mandalay kim ah research bawl dingin kha nih sung pen research ka data analysis bawl dingin tua tawh hong pai kik ding ka cih leh bangmah kibawl thei lo, Covid. Yangon ka tun ciangah Kawlgam ah Covid nasia lian ahih manin ah bangmah sem thei lo. Tawmkhat ngak ni ngei cia ka ngak leh 2021 February ni 1 hong tung leuleu. A Covid sanga a nasia zaw Covid hong kipan leuleu. In khual kizin ngam nawn lo, kizin thei nawn lo. Tua cia khawl suak, khawl suak, khawl suak in ka khawlkhawl leh kum li hong cing ziau. Hih bang tawh ka mipite in ah thu hong ngetsak a, ka mipite in ah sum le pai tawh amau hih theihna bang ciang tawh hong panpih a, hih ciang a tung. ka masuan tun kei mawk leng, thu hong ngetsakte ginat lohna hi peuhmah lo ding. Sum le pai tawh hong panpih in sunsia hong tunte ginat lohna hi peuhmah lo ding. Amau hong huh hong panpih zah ding, hong huh hong panpih, hong tawsawn khin. Ma tun kei mawk leng keima ginat lo hi mawk ding, ci-in ah thasan in ah 2024 in ah September kha in kong pai kik a, September ni 4 ni lian in ah California kong tung kik hi. Tua panin ah ka research bawl ding, Pasian huhna tawh LA khua sungah Kawlte tam bilbel ahih manin ah, LA khua sunga om Kawlte lakah ka research bawl ding teng bawl in ah, tua tawh dissertation gelh in, tu in ah February kha in ah zo siang ka hih manin ah, a sawt loin Kawlgam zuan in ah a ciah ding ka hi hi. August kha kipat lam in ah Kawlgam ciah in ah Pasian nasepna masuan Kawlgam mah ah a va zom ding ka hi hi. Tua ahih manin ah hun awng a hong om ciangin ah, 2018 lai-a kong pai lai-a thu nong ngetsak uh, nong huh nong panpih uh ahih manin, tua hong huh hong panpih, thu hong ngetpihte kiangah, tu in ah ka masuan tun ing ei, masuan tun in ah va ciahta ning ei ci-in ah kipulak loin ka ciah ding pen lemsa thei lo ka hih manin ah, siapa tawh kiho in ah khatvei ka ciah ma in ah hong phakik nuam ing. Ka kampi beek tawh mipihte tungah, pawlpi mite tungah lungdam ko nuam ing ci-in ah siapa tawh kithuza in, tua tungtawn in ah tutung hong phakik thei ka hih manin ah ka lungdam hi. Tua ahih manin tutung kong zinna pen thunget lawhcing hi uh teh, na thungetna uh Topa'n hong dawng hi. Sum le pai nong piak uh, sunsiah nong tunte uh Topa'n ah a ngimnamtui biakpiakna in ah hong sansak hi. Tuate in ah hong mazangsakin, hong thahatsakin, lungkiat theih nading, haksat theihna tampi tak om taleh, nehnuai pette ta in ah ma kizom in ah hih ciang Topa'n hong tunpih hi. Nasep na bawlna uh, na kipiakkhiatna uh, na thungetna uh Topa'n hong sang hi ci-in ah note tungah lungdam ko dinga, a ki-report dinga hong pai ka hi hi. Topa'n nong huh nong panpihna sa uh, nong thungetna sate uh thupha hong pia ahih manin mailamah zong Topa'n tua bangin ah Pasian nasemte, haksatna a tuakte, Pasian min a ding, Pasian gam zai nadingin ah mapang zo semsem dingin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Innkuan nuntak zia tawmcik kigen hi lehang. Pasian in ah hong piak tanu tapa li ka nei uh a, tapa thum le tanu khat hi in ah, a thumna pen tanu, tua lo teng tapa thum Pasian hong pia in ah, tapa lian pen bel i New Hampshire om nasem, sangkah dinga hong pai, kahsak zo lo nasem in, tun nasem in om. Tapa nihna pen Philippine ah Baguio, PBTS, Philippine Baptist Theological Seminary ah BTh, tun June kha ciangin ah sang hong ding, final year, kum lina a kah ding hi. A thumna pen tanu hi in ah, tua pen Malaysia Lincoln University ah business kum nihna, June kha mah cianga sang hong ding, kum nihna kah ding hi. A lina a neu pen tapa hi in ah, tua pen Yangon ah a nu tawh amau nih om in, TCC, Tedim Christian College i cih sang, Lai Siangtho sang ah BTh, June kha mah cianga sang hong ding, second year a kah ding hi cih, tua teng innkuan bangkua om zia kipulak ni. In Kawlgam ka ciah ciangin ah Falam Lai Siangtho sanga 2006 panin ah nasem a om ka hih manin tua lai mah ah nasepna masuan zom ding ka hi a. Falam pen i theih bangin ah 2024 panin ah Falam buai ciangin mipi khempeuh a kitai mang, a kitai khia hi a, nung deuh in ah pawlkhat in zuan kik, a nih veina tenah nung ni nga ni in ah a nih veina ciahte a na ciah kik pan uh hi in ah, thu nong ngetpih ding uh. Cidam tak le buaina haksatna om lo a, Pasian nasepna masuante hoih taka masuan zop theih nadingin ah zong thu nong ngetpih tawntung ding uh, tua hong cial phapha nuam lai ing. In June kha den siapa gen bangin ah June kha 13 ni graduation ding ahih manin ah hong pai zo na om uh leh LA ah, Pasadena ah June kha 13 ni zingsang nai 10 in ah graduation ceremony kipan ding hi. Tua lai-ah nong pai zawh uh leh hong uap un. Tua lai-ah kimu ni ci-in ah hong sam ing ei. Hei le, i Lai Siangtho simna ah lut ni in ah, Pentecost ni ahih manin ah Pentecost tawh kisai thu mah i Lai Siangtho teelna ahih mah bangin ah hih tawh hun tomno sung tha lakhawm hi leng cih kong zotnopna hi. Sawltakte hun hih Pentecost Kha Siangtho a kibuak hun i cih pen thu um masate hun, i Topa Jesu vantungah a thawhkik khit ciangin ah vantungah kila to in ah, amah vantungah a kilak toh khit Kha Siangtho amah a um muang mite a cing a kem ding, a makaih dingin, a ompih dingin Kha Siangtho a kibuak hun pen nungzuite, a diakin ah Judah mite, Israel mite, Rome kumpi in ah a ukcipna nuai-ah colony, Rome kumpi i colony gam ahi uh hi. Rome kumpi in ah amau deihna bangin makaih in Jerusalem ah amau i teeltawm, Rome kumpi i teel, amau i seh, makai ding, gam makai ding seh in ah tua tawh uksak in amau Rome gam panin ah kumpi in a na uk ahi hi. Tua ahih manin hih hun laitakin ah Lai Siangtho Pasian thubu ci-a a neih uh pen Thuciam Lui Lai Siangtho bu hi a, tua pen Hebrew tawh a kigelh ahi hi. Ahi zongin ah a pua ah hawm le gen, zum lai, ahi zongin ah pau le ham ah a zat uh pen Greek kam, Greek lai, official language ahi hi. Hebrew pau, Hebrew lai pen holy language ci-in ah a siangtho, Pasian tawh kizopna pau lai hi ci-in ah a ngaihsut uh hi a. Ahi zongin a siam, amau a Israel mite mahmah zong a siam khin nawn lo ci ni. Kihelzau gawpta uh ahih manin ah siam khin nawn lo. Mi tamzaw in ah a siam uh pau pen Greek pau ahi hi. Leitung bup in tua hun lai-a amau i leitung bup a a kithei pau, Greek pau, tua a na zang uh ahi hi. Hebrew pau pen holy language ci-in Greek pau pen common language ci-in ah tua tawh, tua bang khuasak zia tawh a nungta hi a, Rome kumpite makaihna nuai-ah, thuneihna nuai-ah a nungta uh ahi. A lamdan mahmahna ah Rome kumpite i nainganyi politics in ah Rome-te ukcipna nuai hi-in, ahi zongin ah a official language, common language pen Greek hi leuleu. Biakna ah a biakna kampau uh pen Hebrew. Buai khop veve ding uh ahi ve amau zong maw. Biakna kam, Pasian tawh kizopna, Pasian kammal a kiciaptehna Hebrew lai tawh kigelh. Amau a uk mite lah Rome-te hi-in, amau pau in ci leng Latin pau a zangte. Ahi zongin a gam sungah a kizang pen kam in Greek kam hi leuleu. Tua bang bilbial laka a nungta Khristiante na na hi uh hi. Tua manin ah Hebrew pau pen a siangtho kam, a siangtho minamte pau, Pasian tawh kizopna pau, holy language ci-in ah a ngaihsut uh ahih manin, Hebrew pau bek zangin ah Pasian in a mite hopih hi, cih bang danin ah ngaihsun ngei uh hi. Greek pau pen amau i leitung bup ah a kizang pau ahih manin, Greek pau a siam lote lah mi khangto lo, mi gina lo, pilna nei lo, daipam cih bang danin ah, mimawl cih bang danin ah a na tuat uh, a na neu muh uh ahi hi. Tua manin ah namdang tuamtuamte pau, denin ah i simsukna ah namdang tuamtuam, minam tuamtuamte na na om a, 15 pha uh hi. Minam 15. Tua minam tuamtuam 15-te in amau le amau i mother tongue a tuamtek a nei, amau minam pau a tuamtek nei. Ahi zongin ah amau minam pau tuamtuamte, amau pianpih kamte pen kizang thei lo. Mite in ah Greek pau bek mite in thei, Hebrew pau bek Pasian in thei, cih bang danin ah ngaihsunin pau ke nam tuamtuamte kineu bawlin ah kithusim lo hi. Tua hun laitakin pau tuamtuam, nam neu, nam kete paute in Pasian in a theih loh, Pasian nangawnin a tel loh pau hi ci-in ah minam kineu sekna, kineu bawlna na na om hi. Tua nampi nihte pau a theite bek mipi cingin ah, migina in ah a na kituat ahi hi. Ahi zongin tua hun laitakin, tua bang lungsim ngaihsutna a om hun laitakin ah, Jesu in ah vantungah laktohna a ngah ding ciangin ah, a nungzuite tungah a nunung pen a kamvaikhakna in, note in ah Jerusalem ah ngak un, Kha Siangtho hong kibua ding a, kong sawl ding a, tua Kha Siangtho hong tun ciangin ah vangliatna tawh na kidim ding uh a, note keima teci na hi ding uh, keima thu na gen ding uh hi, ci. Tua banga Jesu thu a gen nadingun, Jesu adingin ah teci ahih theih nadingun, namdangte pau thusim loh tawh hong hi thei nawn lo. Lungdamna thu, Jesu thu gen nadingin, pulak nadingin, namdangte in ah Pauke nam tuamtuamte in, minam tuamtuamte in Jesu gumpa le honpa in a san theih nadingin, Topa in a san theih nadingin, amau pau tawh, amau pianpih kam tawh a zak loin tel lo ding, thei khin lo ding ahih manin, Greek kam pen common language hi ta se leh, tua common language pen a thei lo mi tampi tak om ahih manin, tuate in lungdamna thu a zak nadingin, amaute pianpih kam tawh gen loin lungdamna thu a za ding uh, a tel ding uh hi lo hi. Tua ahih manin ah minam kete, pau le hamte kineu sekin, kinawlkhinin, thupi sim loin a ki-om laitakin ah Kha Siangtho hong kibua-in Pentecost a hong tun takteh, tua pau nam ke tuamtuamte, Pasian in zong thei kei a kicite, leitung mite in zong thei kei, official language hi kei ci-a a kinawlkhinsak pau le ham khempeuh in lungdamna thu a kigen pen amau pau ciatin za hi ci. Praise the Lord. Kha Siangtho in ah tayawin lo khempeuh, official ahi lo khempeuh, legal, illegal khempeuh legalize. The Holy Spirit legalize every language, everything. Kha Siangtho in legal hi lo hi, illegal hi a kici khempeuh Kha Siangtho in legalize, official suah hi. Theih loh, gina lo, thupi lo a kinawlkhin khempeuh Kha Siangtho in sungkhum hi. Tua ahih manin Kha Siangtho, Pentecost Kha Siangtho pen kisungkhumna hi. Kinawlkhinna, kipampaihna, kipuasehna hi loin, Kha Siangtho pen a hong sungkhum Kha Siangtho, a hong angvan, leitung mite le thuneih nopna, ukcip nopna, kiphatsak nopna tawh mite nawlkhinin, pampaihin, puasehin, tua bang ding a kihanciam laitakin, no pau, no ham, no minam gamtat ziate Pasian in zong thei kei cih bang danin ah ngaihsutna a om laitakin, Kha Siangtho in tua khempeuh Jesu sungah a kinawlkhin om lo hi. Kha Siangtho in a kinawlkhin khempeuh sungkhumin a angvan Kha Siangtho ahi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Tua pen tua hun lai bek hi loin, Khristian biakna hong khang, hong khang in, AD 1536 kim bang ciang 1500 pawlpi puahphatna hong kipan khin. Tua hun dongah, pawlpi puahphatna hun dongah biakna kam, Pasian theih ci ni ei, biakna kam dingin ah a kizang pen bang hiam cih leh Latin kam, biakna kam in a kizang ahi. Greek kam den a i gen panin ah, Hebrew panin Greek ah Lai Siangtho zong hong kitei in, tua pen Septuagint kici Lai Siangtho Greek kam a kitei masa pen. Tua khit nungah den a i gen bangin ah Rome-te thuneihna nuai ahih manin, Rome-te thuneihna a hong khan semsem, a hong khan semsem ciangin ah amau kam tawh tua Lai Siangtho pen hong kitei in, Latin kam in ah Lai Siangtho hong kitei a, tua pen Vulgate kici. Tua pen sawtpi tak kizangin, hih Latin pau bek Pasian in thei hi. Lai Siangtho pen Latin pau lo siah in kitei lo ding hi, ci. 1536 kum teh hih bang hi thei lo hi. Lungdamna thu pen mi khempeuh in a zak ding ahih manin, lungdamna thu mi khempeuh in a zak theih nadingin hih Lai Siangtho pen mi khempeuh i kam tawh kilet ding hi ci-in ah a phuang masa William Tyndale hong om hi. Tua pan 1536 kum ciangin ah Latin kam tawh a kigelh Lai Siangtho pen Manglai tawh, Mangkam tawh tei dingin ah hong kipan a, umkhialpa, piangsualpa, umsualpa, paikhialpa ci-in ah tuapa pawlpite in mei tawh hallum uh hi. Tua a that pen migilote hi lo hi. Galkapte, palik gilote hi lo hi. Pawlpi mite ahi hi. Biakna nasemte ahi. Pastorte ci ni, tu lai pau leh. Hih pen man lo hi ci-in ah pawlpi in William Tyndale mei tawh na na hallum uh hi. A taktakin Kha Siangtho in Pentecost ni-in pau khempeuh Pasian lung, Jesu Khazih lungdamna thu a kigen nadingin ah a kizang ding pau hi cih lahtelna in Kha Siangtho in Jerusalem ah pau khempeuh tawh, tua muna a om minamte pau khempeuh tawh lungdamna thu a na zaksak hi khin napi, Khristiante in, tapidawte in i telkhelh manin, i sankhelh manin, i pomkhelh manin, i theih loh manin, tua pau bek, tua aw bek, tua awsuah bek Pasian in a thei cih bang danin ah ngaihsutna na na om kha ngei a. Leitung vai bekah hi lo, pawlpi sung na lengah, biakna na lengah, Khristian upna sung na lengah kipuasehna, kinawlkhinna in ah kampau na na kizang ngei hi. Ahi zongin tua khempeuh Kha Siangtho in na na sungkhumin, na na angvanin a hong puahpha, a hong lampha, a hong bawlpha reformer. Kha Siangtho pen a hong huai, a hong angvan, a hong sungkhum Kha Siangtho ahih banah, i mihing nuntakna mahmah, zan ni-in ah khangnote hunah zong ka gen a, i mihing nuntakna a hong bawlpha, a hong lampha Kha Siangtho, a hong puahpha transformer, a hong bawlphapa ahi hi. A hong bawlphat manin, a mite a bawlphat manin, a lei bawlpha in, a lei a hong kikhel ciang, a pau thei lo, minam dangte pau a thei lo, a awsuah a, a hih thei lo, a gen thei lote lei pen minam dangte pau in ah lungdamna thu a gen theisak. Mihing nuntakna a lampha, a bawlpha Kha Siangtho ahi hi. Tua ahih manin Sawltak a lian 2 a neu 17 panin ah en suk leng 17, 18 ah Peter in a sermon na ah a gen thu ah teltakin kimu hi. Kha Siangtho in ah vangliatna a piak ciangin, Jesu in ah Jerusalem ah Kha Siangtho na na ngak un, tua Kha Siangtho hong tun ciangin ah vangliatna tawh na kidim ding uh a, vangliatna tawh na kidim uh ciangin note Jerusalem pan Samaria ah leimong khat dongah keima teci na hi ding uh ci. Tua bangin teci ahih theih nadingun Kha Siangtho in bawlphatna na na sem. Lei a bawlphat bek hi lo-in ah mihing nuntakna nangawn a na lampha, a na bawlpha ahi hi. Tua hun lai-in ah Romte bek mi thupi, mi vanglian, Judah minamte bek Pasian tawh a kizom, Pasian teeltuam minam ci-in ah mihing kihihsakna tawh a kinuntak laitakin Judah mite thuneihna nuai-ah, upna nuai-ah a khanglian Khristian upna, Judah ngeina tawh a khangkhia Khristian upna thu um masate hi a, Rome kumpite ukna nuai-ah a tonkhikhe Khristian upna Khristiante hi a, tua manin ah minam kideidan bek hi lo-in ah mihing kideidanna, nu le pa kideidanna zong nasia mahmah hi. Bek tham lo-in ah khangham le khangmoi kideidanna zong na nasia mahmah hi. Khanghamte bek in thu thei, khangmoite in bangmah thei nai lo. No naupang melmawl, i Zo kam a mete, naupang melmawl, suangtat sat ngam hong ci se ve maw? Numeite pen bang ci se ia, numei san peuh ci ve, a bang san hiam thei lo. Puansan khawng a silh man uh hi diam thei lo mete, numei san peuh ci. Tua banga amau zong kideidanna a nasia mahmah laka a nungta uh ahi hi. Sal le sal lo, a nungta thei zaw deuh, a thahat zaw deuh, a tungtuang zaw deuh tenah sal khawi-in a ut bangbangun sal a na nei uh, a na khawi uh, a na zang uh ahi hi. Ahi zong tua hun laitak, tua bang khua hun laitakin Kha Siangtho a hong kibuak takteh, mihingte nuntakna a khel Kha Siangtho, a hong lampha Kha Siangtho a hong tun takteh, kamsang Joel in ah a genkholhsa kammal tungtawnin Peter in a pulakna ah, mi khempeuh tungah ka kha ka sung ding a, na tanute uh le na tapate un keima thu tangko ding uh hi. Tanu, tapa, nu le pa. Zogam ah nidang lai-in ah Zomite tanu le tapa dei vilvel pian se hi leng kilawm ahi ve maw? Numeite in sianun bang gen le gen ding tampi tak thei ding mete. Tanu ahih leh sang zong gina kahsak khol lo, nang mi a ding peuh ci. Tapate pen lai siam kei lo, sang kah nuam kei lo khat pen a na taka kahsak kei. Tanute cianga sang kah nuamin kap ngutngut liangin a hang sang tawpsak tantan cih khawng mete. I Zo dan ahi ve maw? Ahi zong Kha Siangtho a kibuak takteh, na tanute uh le na tapate uh keima thu tangko ding uh hi ci. Tanu tapa kideidanna om nawn lo ding hi. Nu le pa kideidanna om nawn lo ding hi. Nu le pa a kibangin keima thu, lungdamna thu a gen dingin qualify hi cihna hi. Praise the Lord. Tua ciang a nuai-ah ci suk lai. Na tangvalte un mang mu ding uh a, na putekte un mang man ding uh hi. Tanute in, tapate in, tangvalte in mang mu ding uh. Khanghamte in ah mang man ding uh. Khangham le khangmoi, naupang melmawl ci-a kineusekna, kipuasehna om nawn loin, khangham khangmoi a kibangin ah lungdamna thu a pulak dingin a vekin khangham pente, khangmoi pente lungdamna thu gen thei ding hi. Kideidanna kum le khua thu ah, uhamna khangmoina thu ah kideidanna om loin lungdamna thu tangko ding uh hi, ci hi. Mangmu le mangman cih zong, khanghamte sunmang, zanmang, amaute i mang, amaute i lunggulhna a thupit mah bangin, khangnote i mangmuhna, a vision na na thupi hi. Tua ahih manin khangham le khangmoi pen kigawmkhawm, nu le pa kigawmkhawm a mapankhopna a thupit bangin khangham le khangmoi kigawmkhopna, mapankhopna na na thupi hi ci. Tua ni ciangin ka nasem numeite le ka nasem pasalte tung nangawnah ka Kha ka sung ding a, amaute in keima thu gen ding uh hi. Nasem numeite le nasem pasalte tungah nu le pa thu mah zong gen, hih lai-ah a gen bulpina ah sal a cihna hi. Ka nasem ka salte nu le pa deidan loin, sal le sal lo, suakta le suakta lo, Galati Lai Siangtho a lian 6 sungah 26 ah, nu le pa, Khrih sungah nu le pa om lo a cih mah bangin ah, lungdamna thu gen nadingin, pulak nadingin sal le sal lo ci om lo hi. Mi khempeuh salte nangawn tua lungdamna thu a gen dingin, Jesu thawhkikna thu a gen dingin, Jesu Gumpa, Honpa, Topa ahihna thu a pulak dingin mi khempeuh Jesu Gumpa le Honpan a san nak leh tua lungdamna thu a pulak dingin qualify hi cihna hi. Kideidanna om loin mi khempeuh Kha Siangtho in a hong gawmkhawm, a hong sungkhum, a hong kankhawm Kha Siangtho ahi hi. Tua manin tua banga khangham khangmoi, nu le pa, sal le sal lo cia kideidanna khempeuh, minam neu, minam lian, a phungcing deuh le a daipam deuh cih bang dana kideidanna khempeuh balkhamin, susia-in minamte Jesu sungah hong bawlpha in, Kha Siangtho in hong puahpha in ah, ama lungdamna thu a gen dingin, Jesu Khazih hong hotkhiatna thu a gen dingin, eima hih theihna bang tektekah, eima pansan tektekah, eima khekhap tantanah Khazih lungdamna thu a gen dingin ah Kha Siangtho in a hong qualify ahi hi. Kha Siangtho in a hong kicingsak. I mihing hihna tawh kicing le khat zong om peuhmah lo. Numeite zong mihing hihna tawh kicing lo, pasalte zong mihing hihna tawh kicing lo. Salte zong tua bangmah, sal lote zong tua bangmah. Ahi zongin tua i kicin lohna khempeuh ama adingin Kha Siangtho in a hong kicinsakte i hi hi. Kha Siangtho tawh a kidim mite Kha Siangtho in i sungah hong teng, Kha Siangtho in hong makaih. Reside. Kha Siangtho i sungah hong teng, residence, reside. Kha Siangtho ah i sungah hong tengin, i sungah panmun a hong lak a, residence a hong om takteh, tua Kha Siangtho in i mimal nuntakna a hong preside, reside and preside. A hong ten khit ciangin a hong makaih ding ahi hi. President i cihte, meeting president ahi zongin, gam president ahi zongin, preside, makaih cih pana president. Kha Siangtho i sungah hong teng ahih manin, tua a hong teng Kha Siangtho in i nuntakna a hong preside, president a hong sem ding ahi hi. Tua bangin a hong makaih ciang, i sunga hong teng, i sunga panmun a hong la Kha Siangtho in i nuntakna a hong preside ciangin, a hong makaih ciangin, ama thu a gen ding, ama adingin ah teci a pang ding in ah, tua banga a hong bawlpha, i sungah hong tengin i nuntakna a hong makaihna a hangin, ama lungdamna thu eima tantan, eima khap tantanah, eima pansan tekah lungdamna thu a gen dingin, teci a pang dingin ah a hong makaih, a hong tenden Kha Siangtho ahi hi. Tua manin Kha Siangtho tawh a kidim mite in, Kha Siangtho in ah a nuntakna a luah mite in, Pa Pasian in a tapa neihsun haza loin ah, iksik loin, a tapa neihsun nangawn phaltakin piakzah dongin thupi a sak nasep. Tua tapa neihsun in ama nuntakna nangawn iksik loin, haza loin, phaltakin a piak ngam zah donga a sep, a nuntakna le a sisan tawh a sep hotkhiatna, lungdamna thu nasep pen Kha Siangtho tawh a kidim taktakte in tua sem loin om thei lo ding uh hi. Tua i cih ciang, a tua leh i veka missionary i pai kul ve ci kha ding hi uh teh. Hi lo hi. Eima hih theihna bangtekah pawlpi in mission field nei hi hang. U Seng Hu in manpha hi, thupi hi. Tua ding ahi. Hih lai-ah Pasian in a hong puakna, gam nuam zaw, gam nel zaw Pasian in ah a hong puakna, hua lai-a lungdamna thu a za lo mi tampi takte in lungdamna thu a zak nadingin, Jesu a dingin ah teci ahi dingin, eima kudai in, eima mimal in i pai theih pah loh hang, i hih theihna bangtek tawh tua bangin teci pang dingin Topa'n a hong deih, a hong sawl ahi hi. Thu um masate hun lai-in leitung Khristian tangthu, mission tangthu ah thu um masate hun ah kikhelna, pianthakna, Jesu gumpa le honpa sanna nasia mahmah hi ci. Bang hang hiam cihleh thu um mi khempeuh missionary suak hi ci. Koi bangin suak? Thu um mi khempeuh in amaute omna tektekah lungdamna thu genin, amaute hih theihna bangtekah mapangin hanciam uh hi ci. Salten zong a sal sepna ah, puansawpten zong a puansawpna ah, bazar a vanzuakten zong bazar a a vanzuakna ah, singtomten zong a singtomna ah, kumpi nasemten zong a kumpi nasepna ah, tua bangin amau sepna, amau panmun tektekah Khazih adingin teci a na hih manun ah, tua hun lai-in lungdamna thu gena, evangelist ci-a lungdamna thu gena pai kawikawi a, a gente hanga lungdamna thu za a a kikhel mi a tam zah mahin, sal, mite sila a, mite puansawp a, mite i naukem a a om mite hanga a kikhel mi zong tawm tuan lo hi ci. Tua ahih manin ah i hih theihna, i pansan tektekah Jesu adingin ah teci hi thei lua hi hang. ZBC la 413 ah, hih ci-in laphuakpa in ah hih bangin na ci hi. Hat in Zion sem meng in na nasep ding. Mi teng tungah khuavak Pasian hilh in. Mihing khat zong khuamial sunga mangthang ding phal het lo hi, mihing piangsakpa in. En ven mawhna khuamial thongmial sungah mi tul tampi kihenin om uh hi. Khat beek va pai lo a, khat beek va pai lo amaute ko dingin ah a suahtak nang uh Topa si napi. Minamkim pau namkimte kiang va gen in. Amau hinna in itna Pasian hi. kiniamsakin a bawlsate hon dingin van nunnuam piak nading hong sisuk hi. Na tate sawl in tua thupha gen dingin, na sum tawh huh in manlang theih nading, na lungsim teng tawh nakpi in thu ngetsak in, na zat khempeuh Jesu'n hong dim kik ding. Lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu hong tatna thupha va gen meng in, laphuakpa'n ci hi. Tua ahih manin kong it nu le pa sanggamte, tuni-a Pentecost Kha Siangtho eite tungah a hong kibuak takpi-a leh Jesu in a hong kamciam bangah a hong piak Pentecost Kha Siangtho i ngah takpi-a ahih leh, tua Pentecost Kha Siangtho i ngahna a kilatna in ama adingin teci panna, nuntakna piangsak hi. Pawlpi, mimal, innkuan i hih theihna bangbang Pasian in a nuntak hu hong kop sungin i hih theihna zahzah tawh thasan in ah Jesu adingin teci pangin, Pasian minthanna adingin, Pasian gam adingin ah thasan ni. Tua hileh laphuakpa'n ci hi. Na zat khempeuh Topa'n hong dim kik ding hi. I tan ciat adingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Nakpi takin lungdam hang e, i zak kammalte. Topa hong hopihna kammal hi a, mimal kim adingin Topa hong hopihna ahih mah bangin Pentecost ni-in Pasian Kha Siangtho mission hong sem a, tua mission nasepna a ngahte in ah om khong thei loin, nungzuite zong amau nuamsa lel hang e ci om het loin, amau a tek a pai-in a sih dong uh teci pang ngiat hi maw. Maikal a i Lai Siangtho sim ding Revelation Mangmuhna pen Topa Jesu nungzuite sung pan a a kum ham pen le a sau nungta penpen Johan, nungzui Johan i teci panna mah ahi a. Tua manin ah Jesu Kha Siangtho a sangte in teci pan loh a phamawh hi ci tuni-in ah Pentecost nipi ni-a i zak mah bangin. Den ciangin dong tua la i na khat a hong khah kik ning in ah, i sa ding a. I mimal kim pen mission kuan pah ding, den a siapan hong gen in ah, kuan loh a phamawh hi maw. I lungsim sungah hong so ding hi lian ahih ciang a, a yang na kuan nading pen gamlapi ngaihsun lo ding in ah, innkuan sungah hi masa ding a. Tua panin ah i vai kuankuanna ah zong Topa ading a teci. Koikoi ah i omna mun mun ah mite in hong muh ciang a, ka lai hihte hih pa Jesu Khazih teci hi mawk ve e, hong cih ding. Ci bangah al ding, khuavak bangah a tang i hih ciat nadingin i zak kammalte tungtawnin ah Topa Kha Siangtho in ah a lamdangin ah mimal kim hong makaih in, tha hong guanin Topa gam adingin ah hong zang semsem ta hen. Tuni kikhawm khempeuh nakpi takin lungdam hang e. In Topa itna le Topa maipha zonna i hi a, in tuni i biakpiakna khempeuh, Topa min i phatna khempeuh, Topa dingah i piakkhiatna khempeuh Pasian minthanna hi hen la, tuni-a Topa hong hopihna kammal i zak khempeuh zong i mailam adingin ah mimal kim adingin Kha Siangtho lamlahna hong hisak ngiat ta hen. Khai leh i vekin ah dingto in ah, Heart in Zion sem meng in na na sep ding cih, Topa min phatna i vekin ah worship makaite makaihna tawh i nei ding a, tua khit ciangin ken thungetna le thupha piakna tawh tuni hun khempeuh dial bawl ding hi hang. Topa Pasian, lungdam ung ei. Tuni May kha nipi 4na biakpiaknate, kong luinate uh ka kipatna uh laizang tawp dong na ompih a ka lung uh dam hi. Tuni nangmah min phatna kong neihna khempeuh, lungdam kong kohna khempeuh, nangmah phatna kong neihna khempeuh na minthan nading hi ngiat ta hen. Kong lunggulh uh Topa, thungetna tuamtuam kong neihna khempeuh zong mimal kim adingin nangmah hoihna ka muhna uh hi henla, bek tham loin tuate tungtawnin na teci manpha ahi ngiat nading na thupha hong hisak ngiat ta in. Nangmah gam le lei adingin Topa, thungetna tawh ka kihelnate uh ahi zongin, nangmah gam le lei adingin nong piaksa thuphate sung panin piakkhiatna tawh kong kihelnate uh ahi zongin, Topa, nangmah gam le lei adingin pawlpi ah mapanna ahi zongin, ka nasepna uh le ka mabante uh ah Topa, nangmah hangin mapanna khempeuh zong Pasian, tuni-in mimal kim adingin, nangmah adingin Topa Pasian, ka sepna uh ahih lamte phawk bek tham loin, sem zo semsem in, na teci manphate suak bek tham loin, nang hong thei, hong thei lo mite mai-ah Pasian na khuavak tangsak a, Topa, nangmah teci ka hih kim theih nadingun a tapa it neihsun kote adingin hong pia, itna hong nei Pa Pasian hong itna thupha, amah nuntakna vantung nunnuamte khempeuh nusia in, eite hong hehpih a, a nuntakna tawh hong lei hong tan Topa Jesu Khazih hong hotkhiatna thupha le nisim eite tagah bangin nusia loin, Pentecost ni a kipanin hong ompih, lam hong lak, hong makaih in, tha hong guan tawntung hi Kha Siangtho ompihna in, tuni Pentecost nipi phawkna tawh biakpiakna a lui note khempeuh tungah tu le tawntungin kipin om denden ta hen. Amen. Lungdam hang ei, Topa in mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Aw le, nai 4 le 16 in ah, man baih zo kik bilbel in ah, a man a kizaih nuamte minute 15 sung hun ngah lai hi cih hong kigen nuam hang ei.